Ang bo social media no ma phaimo, lachi pho pai ya, kri pho pai ya. Akhe bo yang social media wo ma phai ou. Toikphoihma para, jang sohor khaoh ni Toikphoihma para ni Susila, mmung khe bo Susila hing yag ou, bsa mung khe bo Choungsouhma hing yag ou. Are ong mi, bung kla pho khrouhtham no lapai ha, khe ang bai lasing khe khrouhbroi no klái ha. Khe aini nouh wo bung aini bsa pho palao ya, bo aini zaga dari pho ang cháphai ya hing hing ye bung akhe ye bung no gari 9-10 hajar akhe ye reja thanngphai 20-25 hajar akhe khoros khe ri ye bung no aini nouh wo 2 mas kaha bung no ang chári khai ri ye, ang akhe ye tini yo nungthao nung wo cháthao chá wo akhe khe ri ye bung no tini rinai set rao, tini yo kutai set rao, abo dei khe khe ri ye bung no ang juda chári ye, poing tau rao akhe pai ri ye, tini palung chuki hingmo rao, tini Godrej hingmo rao, kma hingmo rao, akhe ye lob almari rao akhe pai ri ye bung no saka sindur khe ri ye toingmo se. Bung nijer pho sa ou, ang bo aini mma-mpha ni nouhkhong wo tong ye ang chá ye phaimo, nung ye phaimo. Abo ang slái le apheih mpha, bo ni nouhkhong wo ang ka phaimo, ro wo se ang chá ye santi pho klái ou, ang choungmo dei pho ma chá ou, ang choungmo dei khe pho ma tong ou. Are khe ong mi, aini takhu mkhu pho bung no pah siao pai, pai ye bung no aini bungso jati hingnaima bung no yaloih hingnai ba mtui, ma tei hingnai ba mtui, abo dei khe ye ongpai thanng ha. Bung no khe tong ou, bung no toi khau ri ya, mai mui song ri ya, tini yo, bung a chánai khe a chári phai ou, tau haing chánai khe tau haing chári phai ou. Akhe ye khe tongmo, akhe suh tongmo, bung no maya khe ye tongmo. Khe ang to baire yo se tongmo ba, khe bung sa ou, apheih ni mpha, nung bo nouh rao ang tang ri sao toinai, tini palung thaiha ang pho paisao toinai, Godrej thaiha ang pho ang paisao toinai, hing hing ye bung nouh wo ni baihkhouh ye thanng ye, aro wo aini thing yo asto 2 mas kaha. Khe ang bung no siao toing ou, bung no maya khe toing ou, tini bu pho bu ya, tuh pho tuh ya. Khe ang to baire yo se tongmo ba. Khe bung no ang mase ro 15 hajar hoih phuh hoih, 10 hajar hoih phuh hoih, 13 hajar hoih phuh hoih, akhe no chári no bung no mas bai khe ang hoihkhlai toing ou. Abo dei khe ye khe ye ang bung no toingmo se. Ta khe bini mpha song pho bo Nosiram, Kanchanpur ni Nosiram hingnaiha bai bung le baire yo se tong ou. Khe bini nouh wo se bung ne hing ye bini mma song, mpha song, bini mtoi song, miyong kla song, tini bini bungso jati hingnaima pah sipai ou. Thik no, ang ha baro panji sidroih le khe ya kho na. Tini tau thoi, thoi pho ang kláiri mai ya kho na. Mami khe ang pho baire yo ong tongphi ramo ba, khe aini achaimo phonaimo thanngmo bai le, khemo bai le ongphi ya ba. Asole ang lanaiha, ang yaphang se ang se nangphi tong ramo ba. Khe abo dei khe ye bini mma song, mpha song pho lo, bini bungso jati pho no sipai no. Tini yo brao ni nouh wo pho phai ye bar songnoi songtham apheih khathang mi, mma mpha no khathang mi hing ya phi tongmo ba. Phaisa ye tini saka sindur mongol sutru kaingphi ye mma song pho pah sikhaoh phi ye koma lama salai phi ye tonglai phi phimo no. Taoh wo khe nouh ni palung rao phapai ye, suitcase rao phapai ye, khau ye, lo, are khe ye tini poing tau wo akhe phapai ye tini basuh wo bung no rinai chung kaham ma pairimo, kutai kaham pairimo, juta kaham pairimo khebu pah tuisapai phai ha. Tini yo kola thaiha, tuh thaiha, mairang thaiha paisaomo bu, abo bu taingkhruh bohkhruh bu khui phai ha. Akhe khe ye, ta khe bo Rahul Kumar Reang hingnaiha bai bung tuikhaihlai ye, aro bini nouh wo taoh wo bung pachu pacha ong tong ou. Akhe baoh ye bo Rahul hingnaiha, bo Rahul hingnaiha pho, bung pho ha wo broi mai ya dei, ha wo tre kroi dei khe ye bung pho klái ou. Nung pho khoti puron ma su nai, ang bo social media no lachi pho pai ya, kri pho pai ya, ang bo ye ma phai ou. Mami khe nung pho keha ni nouhkhong kha tongmo, keha songsar kha tongmo, nung pho saka sindura khe kairi phi ye, tonglai phi ye bung no aini nouh ching yo nung pho tuikhaih ye thanngmo, nung pho khoti puron ma su nai. Ong khe Rahul ni mma song mpha song pho no khnasao di, nrao mma mpha dakhung khu bongso pho no khnasao di. Bodei khe ongmo rao ba chá de cháphi cháphi ya, keha kaohlai mi himbu kaohlai phi ya khe bung no ang bu timo bung phi ya khe, tai timo bung phi ya khe bung pho keha ni bihih bsai hing khuri khe phi, tini bung no saka sindura khe kairi phi tingphimo, bung no akhe ye tuikhaih phi ye thanngphimo. Ong khe ang Susila ni mma song mpha song no pho ang sa nai, Susila ni mma song mpha song pho khnasao di, naisao di. Nrao pho bo Kanchanpur no Siram hing hingnaiha bai no lalai ou, silai ou hing ye, asuh khe ye no pho siphi ye toingphimo. Bo Rahul kla, Rahul Kumar Reang bai tuikhaihlai thanngphimo rao le, nrao pho nouh wo zaga ri sophi toingmo, si sophi toingphimo. Mma song mpha song pho, hai, nungba bo Kanchanpur no Siram hing hingnaiha bai se nungba lalai tongmo, khulai tongmo, taoh bung company ni baire ni se phai ya kho, kma phai ya kho ong tongmo. Nung bo le sbo no tuisa phai mi, sbo le hingsa phai mi, akhe le mchangnai ya le, akhe le souhnai ya le. Khe bung pho basuh khoti puron khe no nung no tini chári khairi khe ye, akhe ye bung no tini bu ya tuh ya khe khephi tingphimo zaga rao wo, nung pho ar khe phaimo rao, akhe souhmo rao le cháphi nai ya le, kmaphi nai ya le hing ye, Susila ni mma song mpha song pho keha pho samo pho kroi, bongso pho kroi, ta khe number rao pah block se khe pai thanng ha. Thik no ang ha baro panchi sidri lang khe mai ya kho na, ang thanngmai ya kho ba, abo la ang sikar khe ou. Are himba, poila yaphang kau kora wo thanngmo ba bung ba, ang company ni phai ya ha, naisao tongnai, nouh rao tang risao tongnai, tini manoi khunoi, ar khe ye paisaolai ye, akhe se tongnai hing ye paisaolai tongmo jinis no, manoi no, ta khe bung lo phakhroih ye, achaimo keha no pho siri bimo kroi, kma kroi khe ye, contact khe ye bung lo phapai khui ye, ta khe bo Rahul Kumar hing hingnaiha bai bung tuikhaihlai ye no phai no, ta khe aro no pachu pachanglaipai tong ou. Are mi Susila no pho khnasao di, Rahul Kumar no pho khnasao di, bo khoti puron su ya khe le, kintu thana bina pho no maonglai nai, ang pho naira di, basu 9-10 mas kaha ang bung bai koma salai ye, tini saroi phuaing akhe koma salai ye tini yo ang bung bai khalai thanng pho ang mai chá ya khou, suthai thanng pho ang chu ya khou khe ang tong pho, ang pho bung no maya khe se bung no ang chári toing ou, maya khe se ang roh toing ou bung no. Khe aini beton bu chári ya bu khe toing ya khe, beton bu mai khe bini thing se chru chru ha tong ou khe, ar khe ong mi khnasao di Susila no pho, Rahul Kumar no pho tre keha ni bihih no akhe tuikhaih ye tuinang ye akhe nini o taoh wo pachu pacha khe ong tongmo. Nini pho, nung pho bo khoti puron rao pho ma su nai, are khe bu case test pho no onglai nai. Ang bo Susila media wo ma phai ou. Ang lachi pho pai ya, kri pho pai ya, taoh naira di. Ang nougkha 15-20 din kaha ang saroi kamo bai, phoing kamo bai khe ye, tini oro khorang khnathao, oro nuhthao khe ongmo bai khe ye, tini yo basuh manoi lukson khe khunangphimo bai basuh rang 30-35 hajar, 40 hajar khoros khe phimo bai khe, ta khe bo ano bikhar bu khe khuiphai ha, nouh manoi bu hani khe khuiphai ha, ta khe lachi pho no phnuhpai phi ha, khe ta khe rangkho poicha pho no bairi pai phi ha, ong khe ang tre nougkha taha tanoi khe ang pho no ro baire ni thanngnai hing ye lekha suti rao saingpai ye, akhe ye manager thing yo suti rao saingpai phi ye toingphimo no, ta khe nrao akhe tuikhaihlaipai thanng ha. Ar khe ong mi, aini khoti puron suhnai nangnai Susila no pho khnasao di, Rahul Kumar no pho khnasao di, nung pho keha ni songsar no nosto khemo, keha ni bihih no akhe ye tuikhaih ye nung pho akhe nini nouh wo tuinang toingmo, akhe ong baoh ye nung pho khoti puron ma su nai. Akhe ong baoh ye Rahul ni mma song mpha song bongso rao jati song rao pho khnasao di. Khe nrao pho mma mpha pho bodei khe ong tongmo, bodei khe suh tongmo, nrao mma mpha pho khorainai pho nang ou, surainai pho nang ou. Are baoh ye aini phone number, aini phone number ri toi nai. Ang no call khe ye, brekhe brekhe ong mi, brekhe brekhe souh mi, khoti puron souh nai nangnai, Rahul ni mma song mpha song bongso rao pho khnasao di. Ang pho ekta dukho ni brouh sei. Ang pho bung bai suthai thanng ha, chu ya kho, khalai thanng ha, chá ya kho hing pho, ang bung no chári khairi khe tini khe tong ou. Abo no basuh palung 50, 60, 70 hajar ri lamo rao, tini Godrej, tini 17-18 hajar ri lamo rao, almari lamo rao, tini tuh kola lamo rao, abo rao bo lo phapai ha, abo bo khau phapai la ha. Hing khe tini basuh bung no rinai se, kutai se, tini jama se, pai rimo, juta, sandal, chosma himo, kma himo, rangkho poicha, abo dei khe ye bo lo tuisa pai no phaipai ha. Bini mma song mpha song, Susila ni mma song mpha song bo sipai ou, abo akhe ongmo, akhe souhmo, ta khe brao khe soi khemo kroi ni, du khemo kroi ni, are himba soi khemo kroi kho, du khemo kroi kho, ong khe ba akhe brouh no akhe khe nai de. Khe, taoh ale maya ong tong ha. Khe aini khun no yachaohmai nai de, aini prai no yachaohmai nai de, maya le bazar wo kroi, dukho le bazar wo kroi, man le bazar wo kroi. Akhe ong tongmo no taoh hing ya le, manoi bu hani khe khunang phi thanng phi ha khe, lachi bu phnuh phi thanng ha khe, dukho bu ri kari phi ting phi ha khe, takhu mkhu bongso no bu lachi phnuh phi ha khe, rangkho poicha bu asuh 30-40 hajar khoros khe phi ha khe, abo rangkho poicha pho bung chá mde ong ha, chá ya de ong ha, ma tuisa ting de ong ha, abo pho no ang khe phi ha khe, tini bung no gari gura pho reja baohja khe pho bung no 10 hajar, 20 hajar akhe pho no khe ha khe, ang le bung bai thoi ya ha ni tang chá ni, thoi ya ha ni tang nung ni se ane, aini nouh wo pho thanngkhlai di, aphihma. Skang le nung ksung ksung boitali pho ong saphai nang khna, ksung ksung chágra pho no ong saphai nang khna, taoh le buskang wo le bodei khe tang di, bodei khe ta suh di hing no, aini takhu mkhu pho no bujai ou, ang bsai pho no sarui phoing bujai ou, ang ham dei tre khe abo hamnai, nung no nouhkhong nosto khe ni pho tongnai, ang no pho no tongnai, abo dei ma nung kha wo withdraw khe so di hing hing ye, ang asuh khe bujai ou, ang mohtoi krai ou, akhe ba ye taoh samo khnaso di, khakchang ha.